complète d'esclaves. Nous vivions tous heureux dans le boyau fertile, sans grandes ambitions, sans désirs inutiles. Notre terre bienfaisante satisfait tous nos besoins. Nous n'avons jamais dû fatiguer de nos soins. Nulle distinction des hommes par fortune n'est admise chez nous qui n'en avance aucune. Oui, vous êtes venus monstres abominables par vos iniquités et vos sanglants forfaits. Troubler notre existence et sa tranquille paix. Pourquoi donc suis-je nègre? Pourquoi donc suis-je noir? Lorsque Dieu me jetait dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accourut-elle pas à l'enlever de la terre? Je n'aurais pas connu tous ces tourments affreux. Mon cœur n'aurait pas bu tant de fiel goutte à goutte. Au fond de mon néant, oh, je serais sans doute moins plaintif, plus heureux, mais Dieu m'a condamné. Le sort doit me poursuivre, de mon sang, de mes pleurs, il faut que tout s'enivre. Quand libre l'oiseau vole et redit ses concerts, libre le vent souffle au gré de son caprice, libre l'eau de limpide, harmonieuse et glisse entre les gazons verts. Esclave, il n'est pour moi nul bonheur, nul fait, et je n'ai pas de place où reposer ma tête. Pourquoi donc suis-je nègre? Oh, pourquoi donc suis-je noir? Lorsque Dieu me jetait dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accourut-elle pas à l'enlever de la terre? Quand la voix du colon prend sans l'usure accent, quand siffle sur mon front sa flexible rouchine, si j'ose tressaillir en luttant dans les chines, il me bat jusqu'au sang. Et si quand le foie plonge ma chair qu'il déchire, je vois que sa pitié, j'entends le maître rire. Cette nuit, cependant, j'ai vu la liberté. L'esclave ne dort pas, mais un labeur sans trêve l'ayant brisé les os. J'ai joui de ce rêve que l'on m'a tant vanté. J'étais libre, j'irai comme le maître allègre. Mais non, Dieu m'a fait nègre. Où donc es-tu toi-même? On m'a dit que d'en bas. Lorsqu'une âme qui prie se frotte et s'essère, vers droit que l'on nomme, oh Dieu, peut monter sa prière. Et tu ne m'entends pas? La prière du nègre a-t-elle moins de charme? Ou n'est-ce pas à toi que s'adresse celle-là? Pourquoi donc suis-je nègre? Oh, pourquoi donc suis-je noir? Lorsque Dieu me jetait dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accrut-elle pas à l'enlever de la terre? Ah, si tu m'entends bien, tu dois aussi me voir. Si je blasphème, hélas, tu vois bien que je pleure. Tu vois bien que je souffre à toute heure parce que je suis noir. Eh bien oui, trop longtemps j'ai souffert sans maudire. Pardonne-moi, Seigneur, si j'apprends à maudire. Merci.